I gdje ste puževi, dugo nije bilo klipa. Danas vam pokazujem moj novi auto od 700.000 eura. Golf Carrera, 5-star hotel Hilton, Yves Saint Laurent, dolar, euro, kripto. Golf Carrera, A pored svega toga, ovaj auto je Cabrio! dolar, euro, kripto. Golf Carrera, 5-star hotel Hilton, Yves Saint Laurent, dolar, euro, kripto. Golf Carrera, 5-star hotel Hilton, Yves Saint Laurent, dolar, euro, kripto. Znači, u pitanju je jedan od 7 na svetu. Nensori Porsche 911 Turbo S ima ukupno 7 i je 7. na svetu i igrom slučajeva jedini u Evropi kao naravno mali. Danas ću sa vama da unboxujem ovaj automobil. Zato što kao što vidite, auto je nov. Sjeska, mogu sad stavim ove stvari kao da kažem da je nov. Ljudi, auto je nov. Još i dva ključa. Otključavamo auto i čim se otključa auto, čujete ovdje ove ventilatore kako usisavaju i kao što vidite, ceo auto je od kovanog karbona, svi detalji su od kovanog karbona, ali više o detaljima malo posle. Prvo, da unboxujemo auto jer sam ja jedva čekao da preuzem auto i da skinem sa njega ove preslike koji su mi slikali, jer sam ovo video samo na slikama. Preslika sa sedišta i na sedišta jer je to Bakin auto, zapravo nije moj, nije Župulov auto, nego je Bakin novi auto, tako da veliki pozdrav za Baku, prasta ovim putem, jer nam je dao svoj automobil da ga snimamo za ovaj kanal, respekt za Baku, brade. Još sam je ovo landara, pa neki privesti kao mensori. Da ne fleksamo previše, ali kao naš, da vratimo u džep. Znači, ovdje imamo grb Nensori P9LM, to je oznaka ovog modela, 7 od 7 u svijetu i da bismo dokazali da je 7 od 7 u svijetu, imamo dokaz da vidu svi spolja, 7 of 7, ili što bi na srpskom rekli 7 od 7. A također, ako ne gledamo spolja, imamo i dokaz iznutra da vidimo da je zapravo u pitanju Nensori Cabrio 7 od 7 P9 LM. A imamo i ovdje P9 LM Cabrio Nensori 707 Evo 900. Zato što ovaj auto je sa 650 fabričkih konja dignut na 900 konjskih snaga. Motor je izvađen, promijenjene su turbine, znači evo ja mogu do sutra da vam pričam, ali ja čekam da ga vozim. Dižemo ovaj karbonski hud, otače ovu haubu od kovanog karbona i ovdje imamo presvaku fake Lambo presvaku, a također imamo i ovdje Nensori presvaku. Man, sorry, I'm just better than you. sorry. I ovo je od karbona, gledaj. Au, brate. I ovdje vidi kovani karbon, sve ovdje. Brate, gledaj ti koliko su oni pazili na detalje, ono. Apsolutno svaki detalj je od kovanog karbona. Imamo ovdje ovaj prednji splitter, šta god da je. I najjači detalj od svih su ove bolesne kovane felne Nensori Forged felne, nemaju sve ovaj prstan od kovanog karbona, to sam custom ja poručivao da mi urade i čekao sam nekoliko nedelja da mi odrade da felna izgleda baš ovako. Nensori Loose Remove, to je ovaj šraf, kurac, palac i naravno imamo bele kočnice, kao što vidite se vide bele kočnice, bela, ogromna bela klešta, zašto sam ja htio da mi auto iznutra bude belo crn, da ne bude da je kao da navijam za Partizan. Partizane! Šalim se, relax. Ali ne, jednostavno volim ono crno-belu kombinaciju, volim i patike da mi budu crno-bele, trenutno sam ono malo blue da bi se razlikovao od kola, ali obično znate da nosim crno i nosim belo, ne komplikujem previše. I da, ovdje imamo strašan Nensori P9 LM Cabrio 707 i to, ako me nekome nije jasno ko je tata, Župuje tata, razumeš? Ima ovdje dokaz da je 7 od 7 Cabrio, jer ne Cabrio modela mislim da ima 9 ili 10 u svijetu, nisam siguran, a Cabrio modela ima samo 7, tako da ovaj auto nećete vidjeti nigde na svijetu, sem Belgrade, Srbija ili gdje god da ode, baka, prase, daj. I kao što vidite, belo-crni interijer sa BP Nensori na sedištima i sa naravno Nensori detaljima na sedištima. Ja sam tražio ovaj custom dizajn sedišta, imao sam opciju da stavim sportske kadice, ali nisam hteo zato što ja želim ovaj auto da vozim na duže staze, da putujem, mislim da ja putujem, nego da ga vozim ono od grada do grada, od države do države, jer volim da vozim, a kad bih imao sportske kadice ne bih mogao toliko duže mu vozim, tako da sam odlučio da promenim interijer da bude ovakav i ako se bude previše prljao, znači ovo prvi put da imam beli interijer i ako ga budem previše prljao, samo ću im poslati da mi odrade full crni Nensori interijer, ori GG. Ovdje imamo ovaj usis ventil koji hladi kočnice i ovdje imamo naravno karbon, kovani karbon preko toga,
da to bude, znaš, ono, natrkano do maksimum. Ovo je sve kovani karbon, ovo je kovani karbon, ovdje je kovani karbon, ovdje je kovani karbon, unutra ovdje je kovani karbon, ovo dole je kovani karbon, znači, bolesno, ja nikada nisam vidio auto gdje su pazili toliko na detalje, ono. I da, i razmišljao sam da li auto im bude beo s polja, ali su mi ovi iz Mensorija rekli da će da, ovo je kao fabrička ta kreda boje, da će da izgleda bolesno sa karbonskim dijelovima i bili su u pravu, ali ako mi dosadi, najlakše mi da im ga pošaljem i da ga ofarbaju, urade u belo full. Možda će se bolje slagati s interijerom, ali generalno ovako kada ga pogledam, meni izgleda monstruozno. I naravno, bit će komentari, pa mogu si bolje auto 700.000 evra da uzmeš, mogu si Revuelto, brate, Revuelto može svako da uzme. Nek proba svako da kupi ovo. I još jedno bitno pitanje, koje boje vaš? 7 od 7, Mensori, Porsche 10, 11, 9 LM, evo 900. Imamo ove strašne retrovizore, također od kovanog karbona, na kojima piše Mensori, zašto su original Mensori i vidite ovdje izgledaju zakriveno i brutalno izgledaju zato što imaju taj detalj kao M modeli BMW-a, a svi realno najviše volimo M-ove retrovizore zašto su ovako zašiljeni na unutra, da, to je ono gas naj. Dalje, imamo još jedan detalj ovdje, kovani karbon, imamo skroz sa strane ove lipove ovdje, side skirts, nisu lipovi, to su side skirtovi, kako se to prevodi na srpski, nemam pojma, ali sve od kovanog karbona, ovdje je Mensori, znači, apsolutno gdje god da pogledaš da te podsjeti, Brazeru, mnogo love imaš, sve je od kovanog karbona, sve je Mensori. Znam, Buraz, opusti se ono moje auto, rile. Onda imamo ove rubove točkova u kovanom karbonu, imamo nazad i sad nazad dolazi najbolesniji deo. Samo pogledaj odavde, priđi ovdje i snimi odavde kako izgleda zadnji deo ovog automobila. Ovo je apsolutna boleština. Ja kad sam video to, bio sam zonu, brate, možda je too much. A onda sam skontao, brate, nikad nije too much. Nikad ne može da boli glava od viška, što kažu. Tako da sam odlučio da poručim ovaj auto i usralo me, pazite, usralo me da znam čoveka, Prodek Straight, moj brat, najveći fake osam da mi je ono poklonio Purosangija, to sam malo za content, ali ovaj auto sam kupio zahvaljujući njemu jer je liga luđa. On je uspio da obezbedi 7. i posljednje mesto za ovaj auto, 7 od 7, 7 od 7 i kao što vidite, neko će reći pa da, to je renta, vi ste se dogovorili da ti da, Buraz, BP na sedištima, 7 od 7 piše svuda, tako da, prema vlastiti sa detaljima, ajde unboxujemo volan od karbona, vidi volan, to nisi video, Burazeru, volan od karbona, boleština, sa naravno belim detaljem ovdje i ovdje piše P9 LM, evo, 900, da, sve vreme dok voziš te posjeti koji auto voziš, jesi glavuđa. Nemoj da pričaš, evo i dole piše Mensori, znači na najneočekivanijim mestima piše Mensori, Buraz, koji ludački flex. I ovdje, naravno, pogledajte ovo, Mensori, i sve ovo je od karbona, ali slomili su zato što rade interijer od običnog karbona, a eksterijer spoljašnost rade od kovanog karbona. Tako da, čim prođeš... Papučica, kovani karbon. Papučica od kovanog karbona! Boleština, Buraz, papučica od kovanog karbona. Mensori ovdje na tepihu, svuda imaju detalji Mensori, u vratima imaš detalj Mensori. Mensori apsolutno ima svuda, ima i na ovim vratima, a kao što vidite sve unutra je od običnog karbona i ovdje običan karbon, to je sve fabrički ostavljen karbon kao što je u običnom Turbo S-u. I ja sam u fazonu da kad prođe sezona, jel ta već mi kasni auto ono 2 mjeseca i sezona je već skoro prošla, ali dobro, dočekao sam auto. A kad prođe sezona, poslaću ga da se uradi unutra cijel interijer, sve ovo da bude od kovanog karbona, našao sam firmu koja to radi, a nadam se da će Mensori moći to da uradi, da sve bude Mensori odrađeno, a ako ne bude Mensori radi, ima firma koja to radi i svako će onda da traži Mensori da srede logoje njihove i sve to. Znači imamo na sedištima, imamo ovdje na, vidi ovu sveću pridalu, koji je pakao, vrate, beli interijer, a? Pakao! Evo, sad možda svemo na miru. Znači ovdje vidimo volan je od karbona, unutra je sve u koži i sa belim koncem, detalji su apsolutno ludački. Svuda je, znači, crno-belo, nazad kao što vidite je crno-belo, znači prelud auto i naravno najbolje od svega pojasevi su crvi sa belim Mensori na njima. Niste bele pojase zato što bi se uprijeli realno mnogo brzo, tako sam ostavio crne pojaseve na kojima piše Mensori, tako da sve je ukolopljeno
da bude najveći gas ikada. Mensuri ovde na patofni. Na patosici u koži ovo urađeno i ovde je bukvalno ukrojeno Mensuri. I ovde imamo Mensuri detalj, isto je ukrojen na koži i stvarno je auto, nemam reči, ovo moram da vidim da iščistim malo, ono sam ga već isprljao. Ne, pakao je beli interijer, mislim da ću ga menjati jer ja se znojim mnogo, prljav sam, štrokov sam. Hajde, to je to što se tiče interijera. Naravno, najglavnija stvar Mensuri, BP, baka prase, jer je njegov auto, on nam je dao to da se imamo i ceo je isto ukrojen, nije nalepljen, već je krojen ceo logo. I ovo je naravno Mensuri, ovde je krojeno i ovde Mensuri je krojeno. Možete vidite, približi kamera da se vidi detalji, jer brate kad je krojeno apsolutno posebno izgleda nerealno. Imamo ova 3 bolesna izduva, ovo je nerealno. Ja kad sam video ova 3 izduva, ja sam odlepio, bio sam u fazonu, ovo bukvalno moram da uzem, jer ovo kako izgleda je bolest. Pogledajte koliko je zapravo, ovo moja pesnica, pogledajte zapravo koliki je izduv. Delo je ono preko snimka da je manji, ali uživo kada vidiš, to su bre volke, cevi bre, ludilo mozga, pogledaj. Ceo difuzor je od kovanog karbona, svi detalji su od kovanog karbona, mogu su napraviti da se uklopi tablica tu savršeno, sve sa strane kad pogledate, kovani karbon, ovde usisi za hlađenje kočnica, sve od kovanog karbona i ova ventilacija ovde što hladi motor i sve to sve od kovanog karbona, ovi usisi za hlađenje motora su od kovanog karbona, sve je apsolutno od kovanog karbona i to je meni bolesno, jer je meni kovani karbon najlepša stvar ikada. A fun fact, ovaj spoiler se podiže. Prema što dignemo spoiler, pogledajte ovo Mensuri svetli crveno se slaže sa štopaljkom, sa stop svetlovim, znate koliko bolesno izgleda. Stvarno već sprnja, ovo više nije ni u redu, brate, ovo ni meni više nije smešno, majke. Ali ovo realno, brate, bože, sad čuvaj. Brate, gledam ovo i stvarno nemam reči, ono, hvala vam. Kažem, reči su suvišne, zato i poklanjam stvari koliko poklanjam iPhone-e, ovo sve. Zato i pomažem koliko pomažem, zato što ja ne znam više kako se zahvalim vama, jer ovo je, brate, stvarno već nije normalno. Ja vama ne mogu da opišem osjećaj koji ja imam trenutno dok gledam ovaj auto, jer znam da sam ga ja, brate, zaradio pošteno, bez da ikoga pokradem. Znači imamo i od kovanog karbona okvir za šofer, what the fuck, znači koliko detalja su bacili, to nije normalno. I da, kao što vidite, pošto je spoiler preogroman i spoiler kad je skroz podignut, ovaj kurat bi ga udario i da bi ga sjebao, da bi ga polomio, da bi ga ogrebao, šta god, ne može da se spusti krov i da se vrati krov, da se podigne krov dok je spoiler podignut, zato što je spoiler jebeno prevelik, što je boleština kad pogledaš. Sada pogledajte, čekaj da spustim krov do kraja. Sada vidimo odavde kako ovaj auto zapravo treba da izgleda. Mogu vam reći da ovaj auto je najbolesniji auto koji sam ja video uživo, u životu i kada ga gledate, ne možete da ga doživite. Ja mislim preko kamere i slika možete doživite možda 30-40%. 30-40%. Ti si video slike? Da. A kad si video uživo? Ne može se porediti. Ne možete. I da, gledaj ovo. Mensuri dugme na haubi. What the fuck. Pogledajte vi detalje. Pogledajte tu pažnjene detalje. Bolesno. I naravno ovde sa strane ima isti GRP 9LM Cabrio 7 od 7. I slušajte sada auto kako se čuje, jer ovo je najglasniji auto koji sam ja ikada vozio. A vozio sam M8 4.4 motor sa skinutim svim katalizatorima i svim filterima sa auspuha. Određen mu je straight pipe. I ovaj auto je verovatno najglasniji. Slušajte. Ne čuje se ništa! Ovoliko bolesno se čuje, ali gledajte. Ovo je normal. Okej. Urla, probija. Jel me čuješ? Da. Probija, jebe majku, vidio. Kada otvori klap. Na svom Mensuri prijesku. Okej, nije strašno.
će da kažu, a brate, bako, objasni nam, molim te, što si Cava, što voziš tako kod Cava. Priđi vam. Zato što ovaj auto polazi, koliko ima kilometara na sat, evo ovdje levo, se vidi? Auto ima 115 km, kada sam ga ja dobio imao je 100 km i tih 100 km su nabijeni jer se vozilo od Mensorija do Mensorija, nije bilo poente su imali šlep zato što je auto iz Nemačke, tako da nisu morali da ga šlepaju levo desno, nego je mogao da se odveze ono 10 km tamo vam. Auto ima ukupno 115 km, nov, ja do 1500 km ne sam da ga gazim, čak možda do 3000, a mislim da do 1000 km ne sam da ga gazim, ono, stalno ne sam da ga gazim na neke velike obrtaje. Meni nešto čudno čuje glas zbog ovoga. Kao da brujim, brate, ceo, kao... Izunutra. Čekajte, jel da? Ja te bra, znaš da meni bruji mi pluća i glas mi bruji, drugačije se čuje. Tako da auto ne smem da gazim, ček dobro još jedan krug, ne smem da ga gazim dok ne razradim motor. I zanimljiva stvar, pogledajte ovdje piše da ne sme da se otvara krov dok je spoiler podignut, zato što šta se dešava, kao što sam vam rekao, krov će da udari spoiler i jebat će mu majku. I da ono što ja mnogo volim kod ovog auta je što ima ovaj mali menjač, ja gotivim to minimalističko sitno, ne ono menjače kao ljudi hoće da, ne kao to nije doživlja, ja ću menjam brzine. Buraz ti menjaj brzine, ovo menja brzine, vrate, brže od tebe i samo čilaš na najjače. I da, sad kad je okrenuto da vidite ovaj logo na volanu PDRLM Evo 900, apsolutna boleština. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog automobila. Mislim da smo pokrili sve. Nema neke ono specijalne efekte za razliku od običnog Turbo S-a i generalno od Carrere. Carrera ima to što ima da diže spoiler, da spušta spoiler, da puši kurac, da jede govna. Turbo S kao Turbo S sam po sebi je auto monstruoznih performansi, ide ono od 0 do 100, ide 2.5 sekundi. Ovaj ovdje ima 900 konja, 250 konja više, tako da vratno ide brže. Zaboravim se koje su mu performanse, ali auto je monstruozan 4x4 sa 900 konja, čistih Porscheovih konja, to je boleština i iskreno ja jedva čekam da razradim motor i da krenem da gazim ovaj auto što je bolestan. Također u ovim kolima imamo najskuplju muziku, Burmeister muziku i ceo auto je prekucan opremom, ima sve što može da ima od opreme, jer jebi ga, znaš, ono kad kupuješ ovakav auto, fora je da bude novi, da ima sve što može da ima od opreme i onda možete da ja mogu da menjam boju, mogu da menjam interijer, mogu da menjam sve, ali opremu ne mogu da dodajem. Auto ima hlađenje sedišta, grejanje sedišta, sve, praćenje traka, adaptivni, sve što možete zamisliti od opreme, ovaj auto ima. Ja, ali jednu stvar što nema u opremi, ljudi, nema soft close, da ga vraća. Tako da sad idemo u laganu vozicu da vidimo reakcije ljudi kada prolazimo ovim kolima kroz grad. Porsche Carrera, 5-star hotel Hilton, Yves Saint Laurent, dolar, euro, kripto. Porsche Carrera, 5-star hotel Hilton, Yves Saint Laurent, dolar, euro, kripto. Porsche Carrera, 5-star hotel Hilton, Yves Saint Laurent, dolar, euro, kripto. I to je bilo to za ovaj video. Hvala vam moji puževi što ste gledali, sve vas volim. Vidimo se u šumi, vidite, lajkujte, subscribeujte se, a mi se vidimo u sljedećem klipu.